Почти год прошёл после того, как в Москве состоялась первая в истории России международная богословская конференция «Исламская доктрина против радикализма». Она состоялась 25-26 мая 2012 года, а 27 мая в Грозном подвели её итоги. Богословы со всего мира тогда изъявили желание озвучить итоговый документ работы конференции в чеченской столице в знак уважения деятельности первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмат-Хаджи Кадырова и главы Чеченской Республики Рамзана Ахматовича Кадырова, направленной на укрепление религии. Её участники отметили также и тот факт, что руководство страны всегда идёт навстречу мусульманам, относится с пониманием и уважением к интересам нашей уммы. ХӀокху Нохчийчохь, Кавказехь долуш долу хьал террористаш лелош ду. И террористаш лелош берш муьлш бу? Западный спецслужбаш бу. Иза дона цхьа а шеко йоцуш, любой дона законций, любой агӀорций доказать дан йиш йолуш ду. Сирехь, Египетехь, Тунисехь хуьлуш долу хьал шадерриг вай бусалбанех уггаре хьалха бехк болуш хуьлуш ду. Цундела дона Россия куьйгалла болуш меттахь Путин Владимир Владимирович ша президент волчу цо даима дона бусалба нахана гӀо дина, Дала мукъ лахь вай дог тешна ду, Путинца дона, кхидӀа а дона бусалба нахана гӀо дийр хилар, гӀо деш дона, цуьнан дона авторитет ю, цуьнгахь ницкъ бу, цо дона бусалба нахе дона ладугӀур ду, цо царна гӀо дийр ду, тхан дог тешна ду дона. Цундела дона хӀокху конференцехь дуьйцуш долу хьал, терроризм, экстремизм юьйна дона. И царна дуьхьал уьш тахана муьлш бу. Уьш тахана оха царах ваххабисташ олу, ас царах шайтӀанаш олу. Уьш дона, оха уьш бойуш бу, Дала мукъ лахь бойур болуш бу, тхан цунна тӀе бух болуш дона. Пайхамар хьадисаш ду, Делера салам-маршалла хила дона, и оха дан нийса деш хилар дона. Цхьа а дона, цхьана а интерес защищать деш дац, в первую очередь бусалба дин бен дона. Конференция в Грозном собрала ведущих исламских богословов из Королевства Саудовская Аравия, Кувейта, Катара, Марокко, Иордании, Туниса, Бахрейна, Ирака, Египта, Ливана, Мавритании, Судана, Афганистана, Турции, Ирана, Албании, Швейцарии, Кыргызстана, Узбекистана, Таджикистана, Казахстана и Азербайджана, а также муфтиев, представляющих подавляющее большинство регионов России. На мероприятии присутствовал председатель Совета улемов Чеченской Республики Хож-Ахмед Кадыров, муфтий Чеченской Республики Султан Мирзаев и другие известные богословы республики. Почётным гостем и участником конференции был глава Чеченской Республики Рамзан Ахматович Кадыров. Его вклад в борьбе с терроризмом и экстремизмом, в укреплении истинных ценностей ислама был отмечен всеми присутствующими авторитетами исламского мира. Также на конференции была отмечена огромная роль первого президента Чеченской Республики в борьбе с ваххабизмом и восстановлении мира на чеченской земле. Итогом конференции в Грозном можно считать не только принятие фетвы, но и заключение соглашения о сотрудничестве между Духовным управлением мусульман Чеченской Республики и Международным советом мусульманских учёных, который возглавляет шейх Али Аль-Карадаги. سادة العلماء، أنا بطلب الدكتور عادل فلاح По просьбе доктора Аделя Фаляха и заместителя председателя Международного союза улемов бин Бай и генерального секретаря доктора Алляма Аль-Фаделя Али Мухиддина Аль-Карадаги, и все попросили меня, и я согласился на эту просьбу, чтобы мы договорились подписать соглашение о сотрудничестве между Союзом мусульман и между Духовным управлением мусульман Чечни. И надеюсь, что это сотрудничество будет в поисках истины, добрых делах. Я надеюсь, что президент Чечни, уважаемый Рамзан Кадыров, не будет возражать против такого документа. И надеюсь, что это соглашение принесёт нам много положительного. Итак, генеральный секретарь и муфтий Чечни, прошу вас подписать сейчас это соглашение, соглашение о сотрудничестве между Всеобщей Федерацией мусульманских учёных-улемов и Духовным управлением мусульман Чечни. О значении этого события для нашей республики и всего мусульманского мира рассказал в нашей программе советник главы Чеченской Республики, директор департамента по связям с религиозными и общественными организациями администрации главы и правительства Чеченской Республики Байли Тевсиев. Дукха дуьнен чохь КъарадагӀи бохуш волу Ӏелам стаг волуш, дукха пачхьалкхашкара муфтиш болуш, иштта хаза нехан санна чӀогӀа йоккха боккха мехала шен мах болуш йоккха конференци яра иза. Цигахь бина болуш болу сацам, иза тахана, тӀаккха Дала гӀазот къобалдойла, вай хьалхара паччахь Ахьмад-Хьаьжас цо арабаьккхина хилла болуш болу некъ, тӀаккха терроризмна а, ваххабизмна а дуьхьал Къуръанца а, суннатца а бух болуш и хилар. ТӀаккха тахана вай паччахьо дӀахьош болуш болу некъ, иза боккъала а Делан каламца а, элчан суннатца а, бусалба динца а богӀуш и некъ хилар, оцу баккхийчу Ӏеламнаха цара бина сацам а, цара тӀаккха тӀечӀагӀбина сацам бара иза. Цундела иза тахана вай къомана хаза нехан санна чӀогӀа мехала хӀума ду иза, вай къам а, паччахьо ма-аллара, вайна ма и хиъна а, вайна и девзина а дика шераш дара, делахь а, юха а дийна дуьнен чохь болуш болчу баккхийчу Ӏеламнаха а, яккхийчу пачхьалкхаша а цара и тӀечӀагӀдеш хилча, вай оцу некъа тӀехь чӀагӀдала дезара, жоьпалла вай совдала дезара, и куц хуц цунах, и билгало а хилла цунах, цундела оцу цигахь гулъелла болуш болчу оцу Ӏеламнехан гуламо оцара вай паччахьна елла йолуш йолуш йолу цӀе, иза йоккха цӀе яра, иза Къуръана а, сунната а гӀулчанча, цунна гӀуллакх деш верг, и лардеш верг ву, Къуръан, суннат лардархо ву вай паччахь аьлла, иштта дукха доккха бусалба дин уммат хьалха дукха йоккха цӀе елара оцу конференцино вай паччахьна. Московская богословская декларация мусульманских учёных по вопросам джихада, применения норм шариата и халифата объединила в себе содержание нескольких фетв, богословских заключений, осуждающих радикализм, экстремизм и насилие под религиозными лозунгами. Участники той конференции подвели итоги коллективным дуа. Наша общая цель — это поиск справедливости, поиск правды, что мы все боремся против агрессии, против попыток исказить то или иное положение, и мы все принадлежим Всевышнему, к Нему мы возвращаемся, Ему мы всегда молимся, о Нём помним, к Нему обращены все помыслы и молитвы наши. Поэтому ещё раз да благословит Всевышний пророка нашего Мухаммада. Только по прошествии времени можно объективно оценить события. Мы попросили дать оценку прошедшей конференции политолога Абдуллу Истамулова и журналиста Зайнап Эльдарханову. Люди, которые являются не только авторитетом в исламском мире, самые лучшие авторитеты, самые заявленные, но и ещё эксперты, которые изучают ислам, кстати. Вот они дали свою оценку. Они дали оценку, что тот путь, который вели мы, традиционалисты, имеется в виду и Ахмад-Хаджи, и его последователи, и его команда, этот путь, он абсолютно, абсолютно сходит ближе к истине. То есть правда в нём. И тогда, если такая декларация и подписи этих людей под заявлениями есть, это означает только одно, что мнение общественное дальше будет уже скатываться к тому, что традиционный ислам, в том понимании, которое мы его видим, и значит, и шейхи, и устазы, это всё есть тот предмет, который больше уже обсуждаться уже как предмет спора уже не может. Это данность. И с этим общественному мнению, и российскому, и международному, придётся смириться. Деклараци ю тӀеэцна. Деклараци бохург вай нохчийн матте даьккхича, дӀахедар ду иза. Declaration бохург, объявление бохург санна хӀума ду иза. Иза и конференцехь болу дуьненахь гӀарабевлла болу Ӏеламнах цхьаьна а кхетта, цара бина сацам, цара деш долу дӀахедар ду-кх иза дерриге дуьнене. Аса масийттаза ешна и деклараци, дуккха ойла а йина цунна тӀехь. Кхунна масийтта подпункт ю хӀокху декларацехь, и гӀазот боху къаьстина цигахь тидам хилира ас ешчу хенахь. 13-за бина хьехам бу-кх цигахь, 13 пункт ю джихад боху деша ялийна. ТӀаккха тахана жима кегийчарна а хета хир ду-кх иза джихад бохург, иза кера топ-шаьлта а лаьцна дуьнен чохь ваха веза бохург, иза бакъ дац иза. Цкъа джихад хьайн когаш кӀелахь дуьйна дӀа а, хьайн куьг кхоччугахь дуьйна дӀа а далуш ду иза. Дений-наний муьтӀахь хиларна а джихад ду иза, гӀазот ду иза. Хьайн лулахочуьнца дика хилар гӀазот ду иза. Дала тӀеяьккхина йолу буц, гӀа, дитт, зезаг, церан ахь кхоам бахь, иза а гӀазот ду хьуна. Хьан цхьа а хьуна зе ца хуьлуш, зулам ца хуьлуш, ахь багахь хаза дош аьлча, иза а гӀазот ду хьуна. Керста дин я бусулба дин ца леладойтуш Ӏийна йолу пачхьалкх, цуьнан коьртачу шахьарахь, и гӀараевлла йолу пачхьалкхийн векалш, Ӏеламнах хьа а гулбелла цара и конференци яра, и цхьа шен исторический маьӀна долуш хилам бу-кх иза. Дине гӀулий бен пачхьалкхийн барт хир бац, дино бен кхидолу къаьмнаш цхьаьна а тухур дац, царна юкъе хьагамо дӀа а йийр яц. И ду-кх хӀокху деклараци тӀеэцаран мехала. На состоявшейся конференции ведущие богословы исламского мира сказали своё весомое слово. Авторитетные богословы подтвердили, что руководство республики находится на верном пути. Итоги её свидетельствуют, что мусульманский мир выступает против радикализма. И это ещё раз доказывает: ислам — религия мира и созидания.